Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Nou pou konmans avek bann gran tit parey labitid. Lasanble Nasyonal pou debat lo en mosyon byento lo size pour armoniz lalwa ki determin laz ki en dimoun i kapab annan relasyon seksyel avek polisi ki determin laz pour ganny akse avek kontraseptiv. Larsiv Nasyonal i dir ki napa bokou dokiman istorik ki'n ganny andomaze avek mwazisir, zot pe swete osi ganny en batiman pour zot menm alavenir. Servis prizon pe demann fourniser 2800 kilo oubyen 2.8 tonn lavyann poul par mwan, ki par semenn i tonm 700 kilo lavyann poul. Medya ek sosyete sivil ti lodyans en lot seri pti film ki lorganizasyon LGBTIC ti'n organize yer dan kad kontinyasyon selebrasyon Pride June. Nou pas lo bann detay. Komite ki responsab bann size drwa lasante seksyel e reprodiktiv dan Lasanble Nasyonal pou table en mosyon byento pour pous deba ki annan pour armoniz lalwa ki determin laz ki en dimoun i kapab annan relasyon seksyel avek polisi ki determin laz pour ganny akse avek kontraseptiv. Manm sa komite ansanm avek Komite Bann Madanm dan Lasanble Nasyonal in fer en rankont avek reprezantan Minister Lasante e Departman Zafer Sosyal pour zot ganny lenformasyon ki zot pou servi dan zot deliberasyon. Rankont ti fer Vandredi bomaten dan lasal kot Mize Nasyonal. 2021, nou'n ganny senk fiy par anba laz 15 an ki'n ganny pti baba lopital e 205 zenn fiy aze 15 a 19 an. So, nou annan en logmantasyon, me as i annan en logmantasyon lo bann total birth, mon'n met poursantaz, so you can see the percentage is also increasing. So it's not only by numbers, there is an increase. Statistik ki ti prezante kot sa rankont i montre ki depi 1998, pa'n vreman annan en rediksyon dan lakantite zenn fiy ki pe tonm ansent anba laz. Pour apepre 25 an, mazorite ka ki'n anrezistre par lannen i par lao 400. Laz legal pour annan relasyon seksyel i 15 an. Par lao 15 an ziska ki i ganny 18 an, en fiy i bezwen konsantman pour ganny akse avek kontraseptiv. Eksper lasante i santi ki si sa de laz i armonize, i kapab annan en rediksyon dan lansentman anba laz ki anmenn konplikasyon lasante, sosyal e ekonomik. MNA Sylviane Lemiel in dir ki deba dan Lasanble i en mwayen pour atir latansyon lo sa size lansentman anba laz. Fransman, mon'n en pti pe soke. Konmsi letan ou regard statistik depi ler in konmanse ziska la, 2021 ki'n donnen, in toultan on the increase. Ki ler ou pe get bann lansentman anba laz li menm, in ariv dan 500 e kek par lannen, i bokou. Parey Minister Lasante ek Minister Ledikasyon, mon krwar zot merit pe travay en pti pe pli konzwent ansanm, sirtou sa bann sesyon PSE, sa bann dimoun ki fer PSE, ki swadizan zot sipoze edik bann zanfan depi a en tre zenn az, lo kote reprodiksyon seksyel, lo kote zot lekor li menm e tou sa. Mon krwar zot merit join ansanm, travay ansanm, pour ki nou kapab pli byen edik nou bann zanfan e ki sa i ava kapab koup en pe lo sa bann kantite lansentman anba laz ki nou pe war i on the increase. Dan rankont Vandredi, ti annan plizyer prezantasyon e partisipan ti kapab demann kestyon. Eski ou santi pour dir petet i annan en mankman ledikasyon dan lekol pour ranforsi lo zanfan pour konn son drwa e son responsabilite lo son lekor? Kote nou debout lo fundamental right, right to life, anba sapit 3? Si ozordi nou la pour nou diskit the abortion rate, underage pregnancies, konnen one of the main ones is access to contraceptive. Me selman kote nou ete lo nivo servis ki nou'n donnen? En manm Komite Drwa Lasante Seksyel e Reprodiktiv de Lasanble Nasyonal, MNA François Adelaide, in dir ki i pa tro tar pour table en tel mosyon. Vi ki nou la pour eksprim bann konsern bann dimoun, e nou bezwen pran li konman nou responsabilite pour nou vini avek sa mosyon. Mon konnen i enn ki pa tro popiler, me selman nou napa swa, nou pou bezwen vini akoz i deza pe fer ditor nou sosyete, e si nou pa atak li boner, i kapab al en pe pli an deor kontrol. Sa rankont ti organize par Lasosyasyon bann Ners, reprezantan Lalyans Sid Lafrik pour Drwa bann Dimoun ki pe Viv avek SIDA, e Forum Parlman bann Pei Manm SADC. Menm si in annan lenfestasyon mwazisi dan Larsiv Nasyonal, ler i ti ankor baze kot batiman Libreri Nasyonal, Sa lorganizasyon i dir ki napa bokou dokiman istorik ki'n ganny afekte. Larsiv Nasyonal in osi dir ki zot swete ganny en batiman dezinyen pour zot menm a lavenir. Sa bazar ki o sant lavil Victoria, mye koni konman Sir Selwyn Selwyn-Clarke Market, ti orizinalman ganny konstri dan bann lannen 1840. En morso listwar Sesel ki'n ganny rikorde e prezerve. Se Larsiv Nasyonal ki'n ranmas bann tel lenformasyon e prezerve pour ki a lavenir, pei i ava ankor annan sa bann rikord. Louvraz en larsiv se pour fer sir ki bann levennman ki'n ganny rikorde dan lepase e menm an se moman i ganny byen prezerve pour ki a lavenir dimoun a kapab fer referans avek. Julienne Barra, ki Direkter Zeneral kot Larsiv Sesel, i dir ki sa lenstitisyon in fer fas avek serten difikilte pandan bann dernyen lannen, sirtou fas a mwazisir. Dan tou vye papye i annan fungus. Napa bokou dokiman ki'n ganny afekte, tou dokiman i la. Me selman ler nou pou fini fer bann netwayaz, akoz i annan dokiman ki vye menm, ler nou pou fini fer netwayaz sa bann pli vye dokiman ki nou pou konnen ki kantite dokiman ki'n ganny afekte. Me selman mon kapab dir ou preski tou dokiman i ankor an ord, netwayaz pe ganny fer. Difikilte ki nou gannyen se, i annan keksoz ki nou anvi fer pour le moman, ki nou pa pe kapab fer pour le moman akoz landrwa i sere, landrwa i tipti, nou ti a voudre war nou ganny en arsiv, akoz nou annan bann travay spesifik ki nou sipoze fer, e nou pa pe kapab fer li la pour le moman. Larsiv Nasyonal i kit plizyer rikord, tel ki bann detay nesans, lanmor, maryaz, zournal, bann liv, lavant later, e avek tou sa rikord, zot menm kapab ed dimoun rod lalis zot zanset. Madanm Barra i dir ki menm si an se moman Larsiv Nasyonal napa en batiman ki'n dezinyen pour zot, zot louvraz pa arete. Konservasyon bann dokiman i kontinyen li, ou pa zanmen arete fer konservasyon. Manrmay pe fer konservasyon bann dokiman, scanning, netwaye, met li digital. Apre ki nou pe fer, nou pe espere ki gouvernman dan lefitir i a kapab donn nou en nouvo batiman ki nou a kapab epanouir, fer tou sa ki nou ti devret pe fer, ofer tou kalite servis ki en arsiv i devret pe donnen. Lazournen Larsiv Enternasyonal in zisteman ganny selebre sa semenn, le 9 Zen. A sa lokazyon, bann manm Larsiv Nasyonal ti zwenn ansanm dan en pti fonksyon kot bann manm avek gran tan servis ti ganny rekonpanse. Ti osi annan en pti legzibisyon lo devlopman larsiv isi Sesel. Resaman, servis prizon ti met tender pour rod en lakonpannyen pour fourni li lavyann poul lokal. Dan sa tender, servis prizon ti pe demann fourniser 2800 kilo oubyen 2.8 tonn lavyann poul par mwan, ki par semenn i tonm 700 kilo lavyann poul. Sa demann ti atir latansyon nou zournalis ki ti kirye pour konn plis lo konsomasyon lavyann poul dan prizon. Apre nouvel enternasyonal, nou pou annan en reportaz lo sa size. Medya ek sosyete sivil ti lodyans en lot seri pti film ki lorganizasyon LGBTIC in organize yer dan kad kontinyasyon selebrasyon Pride June. Sa i en selebrasyon ki ti komanse an 1970 New York, apre ki en group ti fer en lamars son lannen avan ki ti ale pour 6 zour, kot bann Ameriken avek diferan loryantasyon seksyel ti pe demande ki zot ganny en landrwa kot zot lib pour ale e koz ouvertman lo zot seksyalite san ki zot ganny arete. I fer premye fwa ki sa selebrasyon in ganny obzerve Sesel, e pour sa LGBTIC in organiz en festival film ki pou ale pour en mwan. LGBTIC i en lasosyasyon non gouvernmantal ki son misyon i pour devlop lakseptans pour dimoun avek diferan loryantasyon seksyel ki pe viv Sesel. No, I'm not gonna be quiet. This is the problem. What problem? Why do I need to show that I like you in front of all these people? Aquarium, tit en pti desen anime, ti enn parmi kat film e dokimanter ki bann envite, ki ti enkli bann manm medya e sosyete sivil, ti ganny sans swiv. Realizater sa film, Jonathan Dahl, i esey montre ki lenpak e lenfliyans lasosyete i kapab annan lo fason ki serten dimoun i viv zot lavi romantik e bann difikilte ki zot fer fas avek akoz zot seksyalite. Sa bann film ti en parti progranm latelye ki LGBTIC ti'n organize pour edik bann manm medya e sosyete sivil lo bann dimoun LGBTI e lo stigma e diskriminasyon ki zot pas atraver. As a member of media, mon war ki bann workshop koumsa i ed nou pour nou ganny ase lenformasyon e plis konprenezon, akoz i pa zis lenformasyon, in the end of the day, i understanding sa lenformasyon ki ou pe gannyen ki pou ed nou pour dispel en pe bann misinformation ki annan an deor lo LGBTI community. I think media could take a bigger role in pushing, and maybe, mon pa konnen si kekfwa i annan serten reluctancy pour fer li again. Menm parey bann dimoun dan LGBTI community, i annan bann certain backlash ki vini lo kote fears of diskriminasyon. Kekfwa, mon pa konnen si lemonn medya, i annan serten dimoun ladan ki feel as if sa i ava arive avek zot. So, mon krwar, maybe kekfwa zot reste en pe away, because it's not just about them and their rights, it's about the rights of everybody. If you start excluding and not paying bann right attention to the rights of en kominote, when does it stop? Where do you fall back en lot kominote ki pe konmans ganny afekte? When I first put on that hair and I realized that I could be me, there was no going back. Defining Moments, en pti dokimanter ki partaz lo lavi en model e aktris Dominique Jackson, ki pour plizyer lannen son lavi in fer fas avek bokou adversite, enkli labi konman en zenn garson, ziska ki in reisi realiz son bann rev e pe viv konmela konman en madanm. Magali Rocamora Sole i kordinater ledikasyon dan ARIS, End Rape in Seychelles, e ti vreman touse par sa enn morso. E ti vreman empowering, vreman, vreman, vreman inspiring. E i zis montre nou ki annan ta dimoun ki pe soufer sa. Kekfwa zot pe vin devan, me i annan ta dimoun ki soufer sa an silans. E sa laktivite, tou sa kanpanny LGBTI Seychelles pe fer, mon krwar i pou donn kouraz dimoun osi pour vin devan, koz lo zot soufrans, pour zis, like, be themselves, 'cause this is what they are and it's completely fine and should be accepted by everyone. E mon krwar i vreman enportan nou la ozordi pour montre ki sosyete sivil i bezwen travay ansanm, akoz i annan dimoun dan LGBTI community ki ganny abize. Byensir, abi i egziste kot tou dimoun, me i en kominote pli vilnerab, i sibir plis diskriminasyon, e donk bann letid i pe montre ki personn ki dan LGBTI community i kapab ganny plis abize. So, i osi enportan nou la pour dir, be, i annan realite. Nou bezwen pa koz lo la, protez, fer bann lwa, sa hate crime legislation ki pe pase i enportan pour LGBTI community, i enportan pour survivors of sexual violence as well. So, i bon nou la, sirtou. Apard ki regard sa bann pti film, bann partisipan dan sa latelye ti kapab swiv bann prezantasyon ki fondater LGBTIC, Fabiana Borne, ek Chairman Board, Nadi Vidot, ti fer lo bodily autonomy e integrity, ki vedir annan kontrol e lentegrite lo ou prop lekor. Nou fer sa workshop pour edik nou kominote e osi bann lezot stakeholders about LGBTI persons, bann diferan stigma, diskriminasyon ki arive dan sosyete, e osi pour nou kapab empower bann dimoun pour zot kapab vin nou ally dan sa bann sitiasyon pour ede edik nou kominote an zeneral. Nou annan partisipasyon e kontribisyon pozitiv dan sa latelye ozordi. Bokou dimoun in partaz zot leksperyans, zot lobzervasyon dan nou sosyete, e bokou dimoun in osi eksprimen ki zot anvi war progre e sanzman e acceptance dan nou sosyete. E bokou in ganny nouvo lenformasyon pour zot konpran zot prop lekor, me osi pour zot partaz avek bann dimoun ki zot antre an kontak avek. A lot of these kind of issues that are raised in these films are ones that, regardless of whether you're LGBTI, that you can identify with. And I think it's important to show these stories, and there is a real power behind storytelling. And we want people to hear the stories of the LGBTI community so that we can work together on issues, whether it's, for example, law reform, introducing new policies, changing societal stigmas and taboos, so that we can become a more accepting society. Sa latelye ti al pour lanmwatye lazournen. LGBTIC Film Festival i kontinyen e i pou ale ziska lafen sa mwan. Prosen aktivite pou fer an kolaborasyon avek Lanbasad Britanik Vandredi prosen. Nou retourn lo nou size nasyonal. Servis prizon i servi 2.8 tonn lavyann poul lokal par mwan, oubyen 700 kilo lavyann poul par semenn. Se prizonnyen, dimoun lo rimann ek travayer servis prizon ki konsonm sa kantite lavyann poul lo en baz tou le mwan. Resaman, servis prizon ti met tender pour rod fourniser pour sa kalite lavyann. Pour le moman, prizon Montagne Posée i annan 310 prizonnyen, ki 23 madanm, 287 zonm. Lotorite prizon i donn omwen kat repa par zour. Msye Dodin i dir ki par semenn, bann prizonnyen i ganny kat repa a baz lavyann poul. Sa lotorite i servi anviron 2800 kilogranm lavyann poul par mwan. Lotorite prizon i donn manze non selman bann rimann ki ganny garde prizon Montagne Posée e prizonnyen, me osi bann travayer. A sa staz, zot kapab dir nou ki bidze prizon an se ki konsern manze pour bann inmates par an, e konbyen i pe kout zot osi par mwan pour zot kapab pran sa kantite poul ki zot servi? Bon, nou bidze aktyel, nou pe travay lo en bidze apepre 7.5 milyon, e sa i enkli pour fourni lavyann poul, pwason e osi legim, e osi lezot consumables, delwil, dile, tousala i form parti sa bidze. E zot in mete dan zot tender ki i en demann 700 kilogranm par semenn. Eski zot pa vwar li pour dir i en pe bokou pour prizon? Konsonmasyon i en pe diferan between staff avek bann inmates. E pour inmates, par semenn, zot annan kat manze. E byensir, lo 7 zour ki nou annan 14 repa, e dan sa 14, nou annan kat repa ki i al pour, ki lo baz lavyann poul pour bann inmates. Dan sa 700, konsonmasyon pour inmate i 300 kilo e pour bann staff i 400 kilo. Deteni isi kot nou, zot osi form parti dan sa group inmates. Lo average popilasyon ki nou'n rikorde pandan sa de, trwa dernyen lannen, i 300 e kek inmates. E si ou pou fer en kalkilasyon, pou vwar, pou dir nou pou tonm lo en average, kot nou pe servi en porsyon 225, 200, 225, 250 granm poul pour sak repa. E mon krwar sa i baz en standar lo en porsyon poul pour sak repa ki en dimoun i prepare. Pour nou, lobzektif lideal se provide repa pour tou nou bann inmates, enkli pour nou bann staff. E sa i form parti nou duty of care. Finansman, i tou depan, relativman. Si i kapab pti git poul, lavyann, me si par kont pri i monte, si ou pou get lo baz finansman, i pou toultan bokou. Me i tou depan pri an relatif e kantite. E osi, si nou pou war bokou inmates ki antre kot prizon, e byensir nou pou war son kantite kou ki al avek i monte. Pour mwan dir osi, i bokou, si i pti git, sa en pti pe difisil. Sa i tou depan relativman avek pri e osi kantite inmate. Pour le moman, lotorite prizon in deza ganny en konversasyon avek sa kat lakonpannyen ki'n montre lentere, e sa i fer ki zot pa pou kapab donn lenformasyon lo pri ki zot an diskisyon lo la. Zis pour note ki an se moman i annan kat lezot lakonpannyen ki pe fourni lavyann poul lokal prizon. Swivan nou meeting ki nou ti fer lo sa dernyen tender, nou ti annan en diskisyon nou ti fer ant sa bann supplier avek osi avek POU ki diriz nou dan sa prosesis. E la nou ti tonm, nou ti agree ki sa kat supplier, ki nou ti annan kat supplier osi, zot provide lo en baz tou le semenn enn pour en baz en mwan. Me nou'n vwar pour dir pandan sa peryod ki nou'n fonksyonn lo sa kontra, i annan bann supplier ki osi ki'n retir, ouswa retir zot lekor, ouswa zot in dir nou, ler ti'n ariv zot tour, zot in dir nou pour dir zot napa pour donnen. E i annan supplier ki'n kontinyelman pare pour donnen. So, sa in montre nou pour dir, be out there, then nou kapab target, parey dan sa enn prosesis ki nou pe fer pour sa lannen, nou kapab target pour one supplier. E sa ki nou pe fer. Vi ki zot in dir dan plas sa kat ki zot ti gannyen avan, prezan zot pe rod zis en supplier, eski zot krwar ki i reliable pour zot ganny sa 700 kilogram ki zot pe rode par semenn? Nou'n osi rod gidans Departman Lagrikiltir, ki atraver kominikasyon, in les nou konnen pour dir, out there, i annan supplier ki pe dir, zot annan zot prodiksyon, me selman napa market. La i en loportinite. So, nou krwar pour dir i annan, e nou a les sa prosesis fer nou vwar ki i annan. E baze lo outcome, nou a fer en desizyon. eski pa ankor ariv en staz kot lotorite prizon, zot fer zot prop plantasyon, zot fer zot prop laferm, kot zot pa bezwen depans sa kantite lo bann keksoz ki zot bezwen aste? Sa i en progranm, en legzersis ki nou'n konmanse. E byensir, aktyelman, depi lannen pase, dan nou supply manze isi kot prizon, bann zepis pa feature lo lalis. As a trial, nou pe koz diten, persi, bann keksoz koumsa. E sa pour kit sa prodiksyon avek prizon pour le moman, e nou pe get lo en baz trial ki mannyer i pou marse. I annan letan ki nou gannyen, i annan letan ki zarden pe dir nou, nou napa. I lo en low scale, e nou bezwen agrandi li lo sa kote. E pli tar, si i a vin pli gran, ki pou annan lo kote leti, bred, etsetera. E par kont, lo kote lavyann, prodiksyon lavyann poul sirtou, i toultan en azanda lo latab. E si nou ti pou konmanse, nou ti pou konmans avek prodiksyon dizef avan, pour le moman. E ki nou a pou dir kekfwa, sirtou lo kote dite dan bomaten, ki aktyelman prizonnyen pe ganny servi zot dite ek dipen. Kekfwa nou kapab konplimant sa avek en dizef. Me sa, kekfwa lo prodiksyon, ki mannyer i konmanse, i pa pou vin lo baz toulezour. E pli tar, as ki nou grosi, kekfwa nou a vin sa prodiksyon lavyann. Parey ou konnen pour dir prodiksyon lavyann, i demann bokou resours, lekspertiz, teknisyen, e nou bezwen tou sa la. E osi, pli gro defi, teren. Pour kapab supply 700 kilo par semenn, definitivman ou bezwen en teren ase larz pour kapab kit sa prodiksyon kontinyen e ki lakwizin i kapab ganny supply. Ki bann lezot lavyann ki zot servi apard poul? De tanzantan, lo bann special occasion, parey nou dir, defwa pour lafen dane, Christmas, ouswa pour Pak, e la nou rod en porsyon pork. E sa, i pa en keksoz ki konstaman nou rode. Responsab lozistik kot prizon i dir ki bann dimoun kot prizon i osi servi pwason toulezour. Lo sa kote osi, i annan son prosedir ki zot in fer dan lepase. Aktyelman nou annan en supplier ki pe provide nou pwason, me pour li, la aktyelman nou annan en kontra pour 2 an. E lo kote pwason, nou annan apepre, nou supply apepre 6000 kilogram pwason par mwan, e lo en baz 1500 kilo par semenn. Dan lepase, nou ti pe fonksyonn lo Coëtivy, kot nou ti annan en fasilite laba. E byensir, bann marmay ki ti laba, bann inmate, zot ti sorti e al lapes pour zot konsomasyon. E byensir, kot ti annan sirplis, nou ti fer desann isi Mahé pour nou konsomasyon. E definitivman, sa i lo nou plan ankor. E aktyelman, tou bann resours ki ti Coëtivy, nou'n anmenn isi Mahé, e sa i bann bato ki aktyelman la nou pe refer bann bato, nou pe met zot an ord. E once ki zot pare, nou pou met sa bann bato lo lanmer, kot la nou pou ale pour nou al lapes pwason. E byensir, sa pou ede pour nou kapab koup en pe lo kantite pwason ki nou pe aste an deor. E menm si nou pa pou ganny li 100% totalman, me i ava ede pour nou kapab redwir en pe lo depans. Konsomasyon lavyann dan prizon ti dernyen size dan bilten. Nou'n ariv a lafen nou bilten pour ozordi swar. Mersi pour swiv bilten.